Now, people will often ask, well, if there is such a huge amount of evidence showing that human beings have been around for hundreds of millions of years, then why don't we hear about it very much? The reason we don't hear about it is because of what I call a process of knowledge filtration. You know, we can call the little blue box here, you know, the knowledge filter. And what it represents is certain fixed ideas that exist within the scientific community. And one idea that they're very fixed on now is this idea that humans like us came into existence about 100,000 years ago, having evolved from more primitive ape-like creatures. So reports of evidence that conform to these fixed ideas will pass through this social filter very easily, which means you'll read about this evidence in your scientific textbooks in college or high school. You'll hear scientists talking about this evidence at their professional gatherings. Excuse me, you won't hear them talking about it. And you won't see the objects on display. Excuse me. Okay, I've got ahead of myself there. You will hear about it because it passes through the filter. It conforms to these accepted ideas. So this means you will read about it in the textbooks, you will hear scientists talking about it at their conferences, and you will see the objects on display in the museums of natural history. But you know, if we have reports of evidence which may be just as good in terms of quantity and quality, but which happen to radically contradict these fixed ideas, they tend to be filtered out. They tend to be forgotten, put aside, and in some cases, actively suppressed. And this means that we don't read about these things in the textbooks. We don't hear, you know, scientists talking about these things at their professional conferences, you know, unless I happen to be there. Sometimes I am. And we don't normally see, you know, the objects on display in the museums of natural history. Or if they are on display, they are misrepresented. Það er ráðist á vísindin úr svo mörgum áttum og það er eitthvað sem við höfum svona kannski tekið líka fyrir svolítið í þessum þætti og það er svona þetta sem er já, forheimskandi í þessu samfélagi sem eru þá bæði allskeins svona hindurvitni og hérna, já bara kukl og vitlisa, má ég rauninni segja það er alls konar vörur sem verið er að selja sem eiga sér enga vísindilega stoð það er alls konar drykkir og orkukristallar og allt svona sem að í rauninni er ákvæmati verið bara svindl og verið bara blekkja fólk og verið nánast að ræna það að láta fólk borga fyrir eitthvað sem virkar ekki og það sárt að horfa upp á það þegar maður veit betur og veit að fullkomlega leðilegt og saklaust fólk að láta blekkja sig og svo það hitt sem eru hérna spákonur og talnaspekingar og hérna guðfræðingar og annað svona sem að er líka sem stangast á við vísindin Skulum kannski ekki færa vaða uppi Skulum kannski ekki setja alla guðfræðingar undir saman Nei. Og þeir náttúrulega eru miklu leiti guðfræðingar eru kannski miklu leiti sinna svona sagfræðilu hlutverki en mjög oft má sann segja það guðfræðingarna þeir eru oft að halda að fólki hlutum sem eru vísindilega sannaði sem eru rangir Mér finnst til dæmis alltaf mjög fyrirleitt ég heyri já, sprenglarða, presta og svo frá mér að halda hérna, tala englatrú og annars slíkt já. Það kemur alltaf mjög svona óþægilega fyrir sjónir þetta er svona eins og fullorðið maður sem að trúir á tannálfun eða eitthvað slíkt fyrst mér Já, akkurat en við alltaf að byrjuðum með þennan þáttum og sín tíma þetta nú hvað þetta séu að vera þrjú ár sem Já, eitthvað svo leis Já, og við byrjuðum með þennan þátt til þess að reyna þess að kannski auka áhuga á vísindum og höfum reynt að svona drepa á hennum ýmsu vísindagreinum en kannski hefur fókusin mest verið á jarðfræði og stjörnufræði bara svona hörð raunvísindi daldið já, kannski reynum að breyta því aðeins já, það getur svo sem alveg verið en vegna þess að við erum að tala um eins og þessa neytenda vörur sem að margir eru að láta glepjast af þá höfðum við nú samband við neytenda stofu sem er opinbert batterí sem að svona er í því að verja neytendur að standa vörðum hagsmunni neytenda og
ég var nú bara að spyrja þau út í það hvort að þau hefðu eitthvað frumkvæði að því að fylgjast með vörum sem verið er að selja fólki sem eru í raunni lífleysur og eitthvað slíkt og hérna eða einhverjar svona lækningar aðferðir eða eitthvað eins og homopatía eða lithimnugreining eða eitthvað sem er sem sagt, eru henni gerfivísindi og þá er náttúrulega fólk að fara kannski góru trú, borga peninga og þetta er henni bara lifleysa sem að færa á móti og það er víst ekki neytendastofa og þessi opinberu apparöti eru í rauninni ekki að fylgjast með svona og breyðast við að fyrra bragði heldur þarf samkennisaðili eða áhuga samur hérna miskusamur samverð hint að ráðast í þetta og þetta hvetjum við hlustendur til þess að vera vakandi og kannski pressa aðeins meira á þetta þannig að það er alveg óþjólandi að það þurfi að vera einhver duglegur matvalafræðingur út í bæ sem að kannski vekur athygli á því að engi fer drykkurinn er ekki að fara að lækna krabba með það þarf kannski við þurfum að vakna svolítið en, já, það koma svolítið óvart að heyra þetta að þeir sinna þess ekkit sérþeglega þeir eru meira að svara fyrirspurnum og bregðast við þá kærum og einhver slíku þá skulum við bara prófa þetta, við skulum bara prófa að senda inn kvörtun já, þegar ekki já. Kvart yfir einhverju svona kukli akkurat, við þum prófa lítið til einhverju einhverju nú er einhverjir hólandi sem eru orðin hrættir já nein. Við ætlunin er náttúrulega ekki að hérna, meiða neina en það er kannski frekar að hérna, fyrirbyggja það meðsli. Er einu kosturinn við alltaf þetta kukl það er yfirleitt sársökulust af því að það virkar ekki neitt einhverju tilfellum en svo getur þetta líka að vera hættulegt eins og í tilfelli homopatíu þar sem að allt innu hérna, urðum að varum við það í Englandi að malaríu smitt eða malaríu veikindi fóru allt innu að aukast alveg óhemju mikið í Englandi og það var einhver sem benti á það að það gæti verið vegna þess að fólk væri í auknum mæli að fara til homopata og fyrir það sem við ekki þá eru sem sagt homopatar er fólk sem að lætu því drekka vatn og hérna heldur því fram að vatnið sem sagt muni eftir eitri sem einhvern tímann hefur verið þar að segja þú ert kannski með einhvers konar eitthvað veikindi, svo veistu um einhver efni sem geta valdið þessum veikindum eða einhverjum sárendum eða hvað það er þú síðan finnir þetta efni tiltekna eitur efni eða efni virka efni út svo mikið að það er ekkit einasta atóm eftir í vatninu sem þú færð þeir halda því hins vegar fram andstætt öllum vísindalegum sönnum og hérna rannsóknum og það hefur aldrei verið sannað annað en að þetta virki ekki halda því þá fram að vatnið og vatnssameindirnar muni eftir þessu efni og þeir eru drekkið að þá eigi það að lækna en þetta hefur aldrei verið annað en afsannað og BBC, breska ríkisjóðarpi, gerði sérstakan klukkutíma þátt þetta mál Horizon, vísindu, þetta er svona svo kastlósið eða kompásið eða einhvers lík mjög flóttið þættir á BBC það sem þeim fórum með falda myndavél og fólk inn í helstu homopatastöðunar í London og sögðu ég er að fara til Sambíu eða Fílabeinstrandarinnar eða hvert sem það átt að vera að fara í Afríku þarf ég ekki að fara á sjúkra og svo ná mér í hérna malaríusprautu og þar á bara sagt nei, drekktu bara þetta og svona skoðu þetta og komust að því að ástæðin fyrir auknum malaríusmiti í Englandi væri að hérna að fólk væri að fara til homopatan ekkert alvöru lækna þannig að þetta getur verið mjög skæðlegt og fólk getur dáið úr þessu en betur fyrir allavega maður hefur allavega ekki heist dæmi um þetta á Íslandi enn sem komið er sem betur fyrir það kom alltaf upp einhver ný heilsvæði sem getur verið frekar vafasum þannig að skoðu vona þetta Þetta gerist ekki hér. Nei, ég held að það sé enginn að fara, sko, kannski verðst að falli druknar enginn fyrir drikk, sko, en hérna, þú veist, já, kannski er það verðst að bara það er verið að halda fólki einhverju falsvon og hérna, og það er bara að vera að hafa því pening. Já, mann samt eftir því þegar ég fór til, flög frá Ekvador til Panama. Já. Því þurfti að hún fara til Brasilíu furðulega leið en þetta var eina færi leiðin sem sett millilenda í Panama og fljú og suðu til Brasilíu og í Ekvador er hætt á sjúkdómi sem maður reynda maður ekki hver er en þá þurfti maður að sýna fram á það að maður væri búin að fá sprautu gegn þessum sjúkdómi og ef ekki þá bara fekk maður ekki fara og við vorum ekki með sannanar á okkur þannig að við þurftum að fara smá krókaleir til þess en þannig að það dugir ekkert að mæta bara með homopati lífið sitt og ég drakk þetta bara það verður skar ekki alveg mér sé eru homopati líf bönnuð í ýmsum löndum hérna, upprunalandi eða Þýskaland og það eru ekki viðurkennt sem lækningaraðferð í Kanada er bannað að flytja inn homopati líf og annað og vonandi verður þetta
bara sem flestum stöðum. En annað sem maður kannski ber að taka fram í, sem maður þarf nú alltaf að taka fram í þessar umræðu, það er fullt af fólki sem er að vinna við þessar hluti og er að selja þessar hluti, sem eru að gera það í góðri trú, mm-hmm. sem halda þetta virki. Þannig að það er ekki, þráttur eru sem að tala svona, eru við ekki að segja að þetta sé vont fólk. Svona eins og þegar þú vannst í bankakerfinu og hélst það að virka. Já. Akkurat. Það góð punktur. You say, who should decide whether or not you wear a seatbelt, own a gun, serve in the military, smoke marijuana, use a risky medical treatment, engage in a homosexual relationship, buy a pornographic video, buy a sexist book, send your child to a particular school, have uncensored access to the internet? Well, each one of those, I think, does make a libertarian point. Question is not whether these are good things to do. There are a lot of the things on that list that I don't want to do, that I wouldn't really want my friends to do. The question is, who should make the decision? If you're an adult, should you make the decision whether to wear a seatbelt or use an untested medical treatment, or should the government make that decision for you? And the libertarian answer is that individuals, adult individuals, should be able to make those decisions for themselves.